نكونفيرميت vraiment la suprématie نينا sur plan technique. Donc ساكيني نكونفيرميت بلي نكويت الغوغا الجزائر 2022 2023 سيمارا نهكي منا pour la Coupe d'Algérie سيمارا يعدي رمضان ان شاء الله. مازال اربعة les titres CFA la petite catégorie نكويت الغوغا U 19 مازال la Coupe d'Algérie U 17 la Coupe d'Algérie U 19 مازال la Coupe de la Ligue U 15 مازال مسقنت الغوغا ديالنا مسقنا كي la catégorie U. C'est le troisième championnat consécutif يعني 2019 2020 2021 2022 2022 2023 c'est le troisième championnat U20 ودينير بلي ال titre ويس 16 l'équipe اسكوزاكين depuis la création du club. C'est un club formateur راني دي نخدم un bon travail وكسر الحمد لله. D'ailleurs la preuve les joueuses de l'équipe nationale chaque اسكوز تروحوا 12 13 تميورارينيك تروحوا l'équipe nationale الحمد لله Dieu merci العثاب وكروح كان هكاك. امين كوان championnat يفغ العثاب ارتفع كني قارن نفرح les entraîneurs عثفني ذنا staff technique staff médical نقول champion d'Algérie خمل الواجب لنا سن الشيوخ سن كنا سلي ديرو خمنا كل possible سن الحمد لله نقول سن هذوك les staff techniques نينا les moyens يعطيه الصحة الشيخ عمر خماد les bonnes conditions الحمد لله.